Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.
𝚟𝚑𝚍𝚘.我走足够
belevinga 𝚟𝚑𝚍𝚎𝚘 alanga leo tele Alleluia, alleluia, amen. 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚅 Ya, vi ele tu le neva ngala Afiafi. Yo tu la imertato taimi neva ngala Afiafi. O te 8 minute tale tu la e fa ia I nei au kilani ni sila. Ia o te toi fatalo fatela ni sore tato ainga. Ia fa maluru atu. Ia o le sa tau a fai tu nai mela iti o le ngwa ia ku ka ko koming. Ia ele o la ngonga mele leo ia o lo nei fo tangata fa pe o tu atu le foi nei foi vai ngala Afiafi. Melalia ia e to eva to ile fa malo mal fatalofa ia o le tato por kalami o Manai o Manava o Galuega ia ile nei foi vai nga o le Afiafi I pa ia mal malu so tato tunu ia pa ia lavalia ia la le o se leo ia I se ngan o na aviale malape o lo nei tangata le tato maftanga ai tatonu ma ia pa ia o le tua tato te fatalofa ile nei vai nga o le Afiafi o te fatalofa atu I susunga I whaiwhiau mo la tō whatua. Ia, e le whangaloina fōi le maftanga. Le whangaloina fōi le tātou mātua
matutua ia whapeona whai le whai wale taputapuai ia I maota malawa fo'i au whia ngai ei tātou to tātou tunuu ia manisi o whiau mga luenga sa ia ile nei aso ia o le aso lua le nei I nei au kilani ni sila o na aso se fulu masina iwa lua afe lua wha tātou ile te mamaure tātou savalinga le nei fo'i le nei fo'i tausanga pe toe whia te whape toe tolu nei masina ia o na mai afu ila ia leo le nei fo'i tausanga ai moli atu le wha malo ia male fatalo fa le tātou po kalami ia inisi fo'i whapeo na ilunga le tātou upenga ta whailangi fatalo fatu ia I le sunga le lifatonu ia le sunga ya pasta Mike Reta ia male faletua nese le nofo yalo fatalo fatu le suafa man malo I 𝚟𝚑𝚘𝚎 tai mafita mai fatalo fatu fo'i le sunga le whawhengainga ia tia pau se osi great malo lava le mafita mai whaftai le wai mai po kalame ia masanya le tātou klopo fatalo fatu fo'i le uso le sunga le ria wao ia ulale ia o le tātou tindia mai Wellington ia o la taude sana lue nafi ia alewa na lue atinei au kilani ia o le meolo ia le lau mua o New Zealand nei ia ngai tau lava lau mua ia ai silisili lava nei au kilani talo fatai lo sunga le ria wao ia mese foi le tātou tin ina I Wellington ma lo mafuta mai ni vai ma ole Afiafi ia o te fatala fatu foi la le tofine ya tema ia fape foi mafuta mai le nei foi vai ma Afiafi ia ma lo mafuta ma lo foi le mata mai le nei vai ma ole Afiafi ia ia ma le mano se tatou tunu fa malulu o ngole va vele adu mo tatou viewers ia mai mo tangata ia lo fape ona toi mai ia ai tatou ele o lilo lava se mea I se whanga le tua o te whatalo whatua ia te oile ni mai ngala Afiafi ia I le suafa manu malu 𝚟𝚑𝚘𝚎 le suafa lea ia mwhai tātou te mafuta no tātou te whirai ia whaftai fore loto I le tua ia leo tātou te whirai ma le sunga le ni whatonu sa whapeo na tātou walavala ia I nā fwoi wai aso o tuana iatu sa whapeo na wai atu nisi fwoi o fufuanga whale kalesia ia nese fwoi o fwomtanga ia whapeo na tātou titilo te lungo ke na Thailand ia le sa awa ia tuai le sunga le ni whatonu whaftai la loto le tua ia le oto e taitai manmanu ia mai le soifua le sunga le ni whatonu ia mo oto e amatalia e fwoi mo tātou por kalame o le tātou TV ia I le nei fwoi vai aso ia I le alunga fwoi se ia pa ia lava se taimi ia o whainga le nei fwoi tausanga me la lea ia whamaloa toi lau sunga le ni whatonu le onsai whamalo fwoi le lava papale ia o whengai fwoi lau sunga minise o tute ma whiau mga ruenga ia pe sa tofia I le tua lau sunga ia o te o te whatalo whatu fwoi le sunga le apostolo leo mafuta mai e taitonu ia o whaangasengase le sunga le li apostolo ia po le sunga fwoi le toina ia po le awao ia le sunga ia le atinuu ia whapeona mafuta mai lunga le tātou o penga ta whailangi o le ala fwoi luna ia o le au ai mai o toina le nei vaso ona o le toina o nga por kalame nei o mana o Manava o ngarvenga ia le ala o tau avea na atu se ia au lia la so tai au ia taitonu la atou toi va ai mai le sunga toina mo ono fōlinga la le lei ia tatu fo ia le Afiafi nei o le atatou tatou mix tatou ori pese ia tatou mai matu whatalofa e nisi fo tatou ainga whapeona tau nuu mai lunga le tatou penga ta whailangi ia ile nei fo I vaenga o le Afiafi ia tatou o tatou pese lea ia tariu mai whaawau tatou po kalame leo to e 2 minute tā le tu lai wha se taimu e luma watu le tatou whasolonga le tatou po kalame ia soso wai ma po kalame umo le ni aso ia se taimi fo I luma watu sina upo le tua ia e lu tau wai lo wolanga lu tau wai fo I lo nei tangata whatau waa ia wa fo I le ni aso awale Manai le Manava o ngarvenga ia pese le mo o tou le fo I vaenga o le Afiafi
praises go up, His glory. Everybody, higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes down. Higher, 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 higher. When the praises go up, His glory comes down. We lift you higher. When His praises go up, His glory come down. Ia fatalo fatu inisi o tatou ainga. Ia fapea ona toa maua mai le tatou live le nei fo i vaenga o le Afiafi. Ia lea ua 2 minute te le 𝚘𝚑𝚡. Ia i nei i Auckland New Zealand. O te toi fatalo fatu ila le mamalo se tatou tunuu. Ia fapea ona toa maea fo inga luenga o le nei aso. Ma lo lava le tau, ma lo fo i le ono sai i fe au manga luenga. Ia pesa to fia i tatou ia tatonu al nei atunu i le fai mo fie e tupe lava mea uma i le peo tatou Samoa ia e mawhai lava so se mea lava i te manao ia e mawhai lava i le wha mole mole ia po le wha whitai fo e whataro whatua i le nevaenga o le Afiafi si a tatou tunu pele o Samoa nisi fo i whapea o na maua mailo tatou whasalaunga tu sao atu i nei Auckland New Zealand ia i le tatou ofisa tutotonu i nei o tau ia whatalofa atu le suafa manu malo e 𝚘𝚘𝚎 ia te tau whatalofa fo i le tatou la i le tatou Global Kingdom TV ia lo whapeo nau ona mai e le sunga le whawhengainga ia Pastor Phil ia ma le nisi fo i la uso ia ungolo ngarurua mai ai i Samoa o te whatalofa atu fo i la nisi o tatou nisi o tatou ainga whapeo na mafuta mai i America Samoa ia ma le tatou Global Kingdom TV fo le whapeo na ngarurua mai nisi o tatou ainga ia peo tina ia naia ia o ia lea o le pokalame fo e whawai ainga ia o le lai tu sao mai
i Amerika Samoa ia elitina ia naia ia o te whatalo whatu fo ilai au se talia i nisi fo i o tato Global Kingdom TV o au na to tofi le tua ia o fia lava se tu o se talia whapio na au na iai ia ma sos matu mai le tau au sosoani au wale whaso ina leo le upo le tua ia i lunga le tato Global Kingdom TV ia e whatalo whatu le tato por kalame ni vaenga o le Afiafi i o tau sunga ia ma o tau wharitua ia whaftai le talo mai ia le oto ai tau nuu mai male manu ia whaiwa ale sunga le li whatonu le sao tau mafuta ia le alaua to e tadiu mai ia le oto e amata ato tato por kalame e le whangaloina fo i le whatalofa ia i tato sponsor sponsor o le UP Group Money Transfer ia o tato sponsor malosi nalo ia i le nei fo i vai tau o tau sanga ia manisi o tato sponsor la iti ia o lo whapeo na lango mai ia awale whaalau te le ina leo le malo le tua ia e ala e tu sao atu lunga nei o tato TV ia le ngata ia o tato Facebook live awane ngalo ia o lo alu fo i lunga le tato YouTube le YouTube o le tato Global Kingdom TV ia le fo o lo alu e tato a ele fia matamata le Facebook a te fia matamata le YouTube o ngai fo i live a le taimi lava nei ia i lunga le tato YouTube ia nisi o tato pe o le TikTok nisi o tulanga whapena ia i to titi lava ia tato o atu ai le tulanga na ia ai e malo pasta Vatu va tato por kalame ia se sau se taimi ia tu atu sina upo le tua ia awa oi ia o se fangu mo oi ia o se fangu fo i mo nei tangata whatawa ai whanga solongo al tato por kalame ia o le Manai o Manava Galuega le oro alu nei taimi nei ia lato ai male tato Jam o le Afiafi po le drive show ia a mai alea o na suso la ia lea male tato whaavai o a inga ia o le whatau no ina le tatou tapua inga Afiafi ia ona o lo iei toto ngia ale sunga le i whaiwhiau ia pasta fiu ia masio latou e kalesia pena iei le nei fo i waitau ia lo sau le whatou aro malo lo le sunga ia pasta fiu ia po le sunga le si taitai o le tatou por kalame whatara whatu i lau sunga jo sio ia o le tatou o le fonga lea o le tatou por kalame pespesenga ia ma pese mon mana o Afiafi asfarai le taitasi ia le o mafuta mai luma le tatou e pena tawhailangi ia fautuanga lava le tatou Manai o Manava Galuega whai le muro sa au e te whatukutupi au alua le mu e te sama le mu i lo alua le mu ai e le whalawlawe tupu ia o pia e sausawa ia taituanga awana i whaia lau telefoni o ave lau ta avale ai le se phone home ia tu ai dunga lau telefoni ia ngale presa le live ia ngai whalongolongo mea le musika ai o sa i lo fia komini se e tau nuu le lo mauta ia ona e komini mai lo la ia le tatou po kalame ni vaenga la Afiafi kataro fatu ai nisi o tatou ainga papeo na toa mafuta mai ia i nei fo i itula ia le utura i tatou taimi ne vanga la Afiafi o 8 minute te ai le tula fa tatou o tatou pese lea tali mai te fa wa tatou po kalame sale mala ai se ai ka ai mai ai ka ko a pode fa vai e mamau le ai se mamau le o foi ngario po ngari asi Uni nei le malanga la nasi atu no se voia le mama o le basa o la folaunga o le au nanga le tu le fai mo fi e fai ta fe mai male so o pe au ina langa shalala aua e a shalala e te mana tu pata wa ta uni nei le malanga la nasi atu no se voia le mama o le basa o la folaunga au nanga le tu le fai no fi e fai ta fe mai male so o pe au ina langa shalala aua e a shalala e te mana tu pata wa fina pantua molo
tuanga molo la valenganga e fa amalo si ai lo uso I la malanga e kaulai tere vai I le ola wa uma na saunia mo tato uma mo le tau sidionga se aua le whawai vai finau le tatalo maturi vai mana tua le tua Iso se aso Shalala Aua aua ea Shalala E te mana tu whatau waa Ia kaulai pere vai I le ola wa uma na saunia mo tato uma Mo le tau sidionga Se aua le whawai vai finau le tatalo maturi vai mana tua le tua Iso se aso Shalala Aua aua ea Shalala E te mana tu whatau waa Sina pautuanga Molo molo palenganga E wha amalo si ai lo uso I lau malanga Sina pautuanga Molo molo palenganga E wha amalo si ai lo uso I lau malanga E loso moralo Mafaha malalo E faha malalo E tupa peri le tatalo Sauyo e ola pele Awole ola fatale O maya solo lo la Tupa peri le tua Sina pautuanga Molo molo palenganga E fa amalo si ai lo uso I lau malanga Sina pautuanga Molo molo palenganga E fa amalo si ai lo uso I lau malanga Te loto, mawalalo, mafaha, mangalo Ya faha, mangalo Ya tuba pia ileta tala Sauyo e ola tele Awole ola fatale Woma ya solo lo wa Tuba pia iletua Sina pautuanga Molo molo palenganga E fa amalo si ai lo uso I lau malanga Sina pautuanga Molo molo palenganga E fa amalo si ai lo uso I lau malanga Ya, le na Manai tele nai whatunga ya mai le sunga ya tatiti ya o pesena sau suina le sunga le dia wao ya o lo whapiona ngalue au se tali sini au se talia ya e fia mauala se kopi o pese le sunga ya tatiti ya whasotai le sunga ya tatiti ya fia lo tele nisi pese le sunga ya tatiti ya tulai maltato taimi nevanga la Afiafi iwa se furma le 2 minute te ai tulai fa ya o whaasolonga lawa le tato por kalame nevanga la Afiafi awa lawa ni EMS ma le tato por kalame ya due mea lau ulu le tato musika ma ave lau tavale a faifo yo na faile a faifo yo na faile kuka o le Afiafi a wale whaatalinga leo o le tamaa ya potina foi ma le whanau Manava ngalwenga ya sa eu walau kuka ia ma e due me tato musika ia wale whaanofo file muina o le tato o tunu ia au te mai le nei aso mai fo ile nei vai aso a matai le nei fo I vai tau tato ia o le nei aso ese le mata mo fio le aso ma nai le susulu mai o le la ma nai le ma fan ia o nei ia I sila lo te fai atuai I Aukilani New Zealand ia ese le mata mo fie o le maf o le susulu mai o le o ave o le la le nei aso toi ma fana mo tato uma lava ia melane ia awa tato te fatamana ile uma le malulu ile tai lava na uma le malulu wa e ke me e vela ai ia ki ko oso merkama oso lunga kai 5 degrees kai 5 degrees ia ai pa tuanga tato ala ia leso tato pese lea ia fa wa tato musika le nevai ma la Afiafi
Ya, lena siva mai ia mapese mai ia ia ile alofa malanga leo le tua. A tātou toi tūma o tātou toi tepa i le matanga mai o le nei tausanga. E ma eu te nele alofa le tua le nei fo i vai tau o tātou o manget. Tele o whawhita uli, tele o whaingata, tele fo i o mea sa tātou ia. Whaafa mai. O tua atu o nā whawhita uli, o lo iai manu ia o le tua. O tua atu o nā fo i mea sa e uia i le nei fo i tausanga. Le au ata le ua iwa masina o le nei fo i tausanga. Leo toi tonu ia ona mai afu la ia leo le ni tausanga lua afe lua fa ai tātou whaafiloa i le lua afe lua lima mea la lea a tātou toi tepa i tua i le tātou savalima mai i le amatanga o le ni tausanga si e pa ia mai le aso lono se fulu nei o setema o me tua ma eu le alofo le tua o aina ilu mtalu tātou te au ia mai le nei aso Oi foi mai ili talu tātou te whewa a ia i lungo le nei fo i penga ta whailanga. Tele me sa tātou ia, tele whaafita uli, le ngata i te tonu o ainga, o te tonu o ekalesia, ia, o lua maftanga maluto o lua malau whanau, ia le ngata i lea, ia, o te tonu o nu, o tātou nu, tele mau whaafita uli, tele whaingata sa tātou ia. Le woto e, o le alofo le tua le nta i mai tātou le nta i mai tātou mai le aso mua o ia muali si le pa ia mai le aso ron se fulu nei o setema ese le matango fio le alofo le tua le alofa lalia le tala noa i afe mpa ia le tua e le whaatua o ia le alofa le tua o le a kape lav le tala noa mai le afe mpa i lea e whaatatau le alofa le tua Wana lea anga pe o lea tua e lea lofa. Ai longa tātou te au dia mai le nei fo i le nei asa. Sa tātou ia lunga wala te le vave. I tasi lea au wala o lo whapea na tele i le fili ma le ti a kona. O le alu o lo ta avale lunga le wala nga lako le ska avale kipi o i kua. Ia wa e puro lomo tua a makana li fo la kiki e lunga le ngila o le sawa o le tavali ia e tele tua lalo lomo tua si so ia ia ai adua kasi na whawhita uli whea ngai mua tātou tangata kemisani ne vaita o lunga le awala tele vavi ia laku ai oso i fo le si o lunga ia wa ika ia ai ngalo e tātou o le tātou teo o le tatai tātou e le alofa o le tua o le alofa na o le tua le ala na e tau nuu le mea te alwa i lofi au e toi fo i mai ai e toi anu lo ainga o lo whatani mai ai le tinama ta maiti ia ai me se fo i le ainga le la lea awane o tātou a whaangalo le alofa le o le tua ia tātou se taimi o luma tātou o le awhempa ia le tua mai e singa upu ia mo oe ia le ngata ia o tangata nei ia o whaso atu le upo le tua e whaangalo le tua na ima mea umalanga satu ia au teimi nei o tauan tātou o luma le mole ane e wae lo tena maole te fio mai o le tātou ali i Yesu Keriso mea lalia ia tātou mana tua i o tātou tangata tangata whatou tua i le tua le alofa lea o le tua ia tātou wa ana le sea noa le alofa o le tua ai longa tātou te whewa a iai tou sila mai o wawa a iatu ia o tou ata mai lunga le tātou ko meni ia ai o lo whai atu pere ngā luenga sa tofi e tātou nei fo iwai tau o tau sanga mea la lea tātou wha malos awa tātou te wha vai fo ini whawhita uli o e kofu wari nei vai tau o tau sanga te tau atu e ti o lo swai fua lo tātou ali i o Yesu Keriso tātou pipi i pia pea na whaaswai fo i se tasi o pu le whaavai lea tātou te whaavai ai o tātou o langa whakerisiano le whaavai lea o ai le whaavai o Yesu Keriso o ia lea o le whaavai o tātou o langa ia mo tātou tangata o ia fo
tai ala yo tatou ala umora tatou savalia o afo ini fuafuanga o afo ini ai fo inisi o tatou ainga o tapenatu ia e fai malanga atu i Samoa ia po felava se atunuu la e fai holiday ia ni fo i fai unga le nei tausanga a o tatou anga i atu i fai unga tausanga ia aua ni inalo taitua nala fai lava le tatalo matu ulu mo le atua wai fai mai o tatou te fuafua ma plan a o le atua o ia lea na te whaataunuuina o tatou fuafuanga a loto lava la le atua e le whaataunuuina o tatou fuafuanga ia whaitainga ava pe e nio fuafuanga fai mon masina fou ia po le fai unga fole le tausanga ai a loto le atua e le whaataunuuina lava o ngā licensi la mai le atua e le o tutusa ma le mele tatou te savavali e le ni fo i vai tau o tausanga ia o se fangu ngā mo i tatou a whapeo plan se tatou holiday nisi fo o ekalesia ia o i fuafuanga ia e whai malanga atu sa mua wafontanga ekalesia ia tatou te fuafua a o le atua na te whaataunuuina lea manuia kaore tatou me fai o tatou tatalo matuli vai lumo le atua ia whaataunuu manuia tatou fuafuanga e fo inisi o ainga ia peo na iai fo i nei vai tau o le alava tatou te ilunga lava i le vai tau ia nisi fo i o la uso sa whapea o na motusia whafose i le maftanga ma ainga le whapea e la awina atu i sa mora o tino maniu ia tatou tatalo ia mo le ainga e tasi lava le ainga lea sa whapea ni tupo le whaalavelava o wane ingalo o tatou tatalo ia pai atu ia au whaamafanfana lo tatou alii i tina matama me se fo i o ainga na lua ia i ei whaamafanfananga le alii i o tau roto ma o tau tangata ia awhiangai o tau marewala au pa ia le atua ia peo na iei fo i le nei vai tau o tau sanga pe ia lao na watu whautuanga tatou pokalami tautua ngā lau sama le mu a whai e te whiwhalongolongo le tatou pokalami aua e te komeni mai tu le lau telefoni lunga le phone holder ngai kongo lau ka vale pe ku lunga le mufoa ko ngeki lau telefoni le bluetooth o le la au ka vale ia na whalongolongo mai la ia lea ono sai le tatou ono sai tatou komen se e o i le whale ia ona whaila ia lea o lau komen ia a tatonu la tatou o se tasi nisi leo tatou whatunga ia ona tatou mai le whaawau de tatou porkalame ia pe ona iai O mai tatou talai keriso talamo e tatou talai atu keriso O mai tatou talai keriso talamo e tatou talai atu keriso O mai tatou
ia ua tulai ma le tatou taimi lenei vaega o le afiafi ia ua tolu sefumalua nei minute te ai le afa le tulai fa ia i nei e au kilani ni sila ia o lo te vai ati komeni ia o lea lava e komeni mai le tofine ia tema ia si fa mole ita ilalo fa mole lava fa tai mo fa ia fa tai mo ai mese foi le sunga le fatonu a le ho ke va ko le fo ia sa u al fatonu le mai ngala pia o ka ikala vale na ia lu le ia le lava te suma ia le fo ia te le fo ia ino ia tu lava io sua ne mai ngala le pia ia o te fatalo fatwa inisio le tatu ainga pa pe lava no mafuta mai pe ino ngale tatu penga to failangi ia malolo no sai malo foi le famalosi le niaso la solua nei nei i sila ia au te le loa ia po le al ni aso na foi tu o le langi o e a mauma e no foi ia awasi sa ilinga manuia le ngata o tonu e kalesia nuu ia ai fa pe tonu tato ainga le fa pe onu tato mai mo tato malu ai ia ni ia tunu e moni lava le fa mo fie ni ia tunu o ne tunu le fa meritala wina ali afur mo ele aisia ni se fala o no le lau ia au se tato tunu pele samo ia o la ia lato o lai ola le tele o le tonu ia o fanua ia awa fu le tasingo le fu maloloina ia sa o le o tema le lava tam ia fa na o le tua ia lava se tato le le ia na fai lava tato le tua ia ile no fatusa ia tato le se tato peselia ia tato o mai fa wa le tato a polo kalami le na yai Ia te patalo fatu le sunga ia tamatasi losi ia le mafuta mai le vaenga o le afiafi ia lua me tatou pesa lea ia wa whaana file mui na lau afiafi ia whaina tua manava ngaliana o le miko yasu ai pizza i ua la vea lo uwai i le malasi o le ngasala talk about Taimi fumi mai i le whaalatanga e whaamahoni o le atua la vai whaamangala sala talk about Taimi mai i le whaalatanga e whaamahoni o le atua la vai whaamangala sala ia wa mi ole anga o te tau tino atu o le atua lava na te le whae longa tangata ai alofa o iele ua salamo moni e nanga salamone loa ma le wha atua na te le toe mana tua lava talk about Taimi fuki mai i le whaalatanga whaamahoni o le atua lava whaamangala sala talk about Taimi fuki mai i le whaalatanga whaamahoni o le atua la vai whaamangala sala wa inosia o e tangatale nei lalangi awa te manatu le ai se tasi mawai so la veai o te tausi no atu male whaamahoni ua nao yesu le tali talk about Taimi fo mai i le whaalatanga whaamahoni o le atua la vai whaamangala sala talk about Taimi fo mai i le whaalatanga whaamahoni o le atua la vai whaamangala sala talk about Taimi fo mai i le
sala. Talk about Taini, for my ilifala tanga. Fama uni ole tua la vai famanga no tanga sala. Ya wa tol sful ma fitu ne minute te ile afa ole fa ile ne vaenga ole Afiafi ole asolua lea inei I Aukilani New Zealand o te whatalo whatuai ya I le sunga ya tamatasi losi ya lo whapeon mafuta mai murinu e sere maangai a tere tenga komengi lea o le komengi mai e whatalo wha ma komengi mai mea lai mafuta mai ai pei fwela ole tina ole tofine ya anatomia ya whatalo whatu sista ilo sunga li nebu vai mo le Afiafi ya ma lo lava mafuta mai o le te vai atu wa afa le tu la iwa I Arizona le mea lo whapeo na mafuta mai ai ia le trofine ya anatomia le nefu vaenga o le Afiafi ya o te tatonu o le Afiafi nei o le asonga fua I Amerika o le asolua le atatou pe sao lea pe sese ya tatonu la fa o mai le trofine ya anatomia le nefu vaenga le Afiafi manga ia lo sai lunga va pe mai o lo te mafuta tu nei po fia lava se tafo le nei la langi o e mafuta mai ya nga sa fatalo ya le mafuta tu nei I Filipino pe va pe na te na Filipino ya va pe fo na te Samoa ya pe le sunga ya tamatas le mafuta mai munu ya o munu ya o tato sila fia o malamu o munu o lo ia le fale famusino ia foi fale fono ia o lo ia foi ma ofisa fa sala lau o tato atunu nai munu pe sa o PCC ia tamatasi ia ai fatalo fatu ne vai ma la Afiafi fatu tato Afiafi o sui tato final Manai o Manava o Galuega o le musika lava ia sa se taimi ia matu se opu mai la fiumpa ia le tua ia e lu tau ai lo langa lu tau fo lo nei tangata fatau wa ia awa tato savalima o tato yai ia tato o tato peselia ia tato taliu mai pa wa tato por kalame pe ona yai La ilea tua, mose lo totele. Eta la ilea tua, mose lo totele. Mose! Alingana ile moselu mama la auta talana mu ole meo kwai ele ia faina la au ile afiwa sao ole fa alingana ile moselu mama la auta talana mu ole meo kwai ele ia faina Natu oi ai pupito e fa aula mai lo nu ua o mai lele o la totani mama pasa wanga afla o se au natu oi ai pupito e fa aula mai lo nu ua o mai lele o la
Ya, ia le atua o le pese to ina ia mosi. Mai ai pese, pa mai ai le pese. Tatala o se vai o sale mia nei. Ai sume la ita to ofisa. Tatala o se vai fa fotu vantuane o sale mia nei. Ya, le te vai atu le fa mai le sunga ia atasi. Ya, o la mafuta mai tua tonu lava le tato lau fou. Ya, patalo fatu le au whangaluenga ia le lau fou. Ya, o tasi leo o ala leo whapeonu whaasalau nai o tatou ia le ngata i le whaakerisiano. Ia o nisi fo i o fufuanga ia i tonu so tatou tunu peo na kia ngai fo umane tatou lau fou patalo fatu lau whangaluenga. Ia le sista ia tiuli ma lo lava le o nasa i fo i fi au mangaluenga o le nei fo i aso. Ia, o le vo te vai atu, ia o le mafuta mai ia le toi ina ia le tinu. Ya ilungo maungo Wellington ya o longo winga o lalo ko ile maungo Wellington le mafuta mai sunga to ina ele o lalo ele me o ia ile sunga ya lale marvaeng ya o nei lava ya kilani le sunga ya le tinu ya fatalo fatu ya nisi fo le tatu ainga fa peona to maua mai le tatu fasalanga ya ile ne fo vaenga ole Afiafi tata o pesela ono lo te vai atu. O le fa mai le tofini ya oli le ali tato ora te tatu tato pesele tato oli mai le ya tato oli mai le masina lo maiva o le nei fo i tasanga tato savalia i ia ele lo fa malana le le tua.
Ia le na oli le alii tātou te maua ai whaamanianga ma tātou te maua ai le while mu mai le tātou matai o i le langi. Ia au te toi whataro whatuai le nevaenga o le Afiafi i le paia ma le mamalu si o tātou atunuu. Ia le toa ato ai tau nuu mai lo latou sa ia i tu tonu le tātou upenga ta whailangi. Ia po le tātou live le nei fui vaenga o le Afiafi. Lea ua toe se fulu nei minute tāle tūlai lima. Ia tāle tūlai lima whaawau pe le tātou pol kalame o le Manai, Manava o Galuega. Ia ele ngata lea o le tātou jam o le Afiafi po o le drive show. Ia ili nei fui vaenga o le Afiafi. Ia nai o pespesenga lava. Awale whanofo file muina o e tina po o e fo i o le tama. Ia le toi te titaunu atu le tina po le tama fo. Ia ili fale ele ngata lea. Ia o le whanau sa whia ngai ma Galuega. Ia ale ngata i Galuega. Ia whanau fo i sa whia ngai ma o ngare nei fo i vaenga o le tausanga. E mole atu le whamalo ia te o tau tina. Ia i o tau titi whaitama. Ia o le tau whaatapena ina lea o le whanau i tae au, i momoli ina ia o onga, ia ma le toi piki ina mai pia mahe a o onga, ia ma lo whai o le whaiva, ia o le whaiva lava lea o le tina, ia o le tapena ina lea o mea o le whanau, ia wā onga. Ia o whailana tu ua onga, ia o na ma lo whaila ia lea o le tina, ia la usu, ia ma le hala, ma le piki ina mai o whanau pia mahe a ia awa onga ni fo i vai tau ma lo whaiva ma lo le onsai i le whai ngofia le tau Galuega whapea ni whai ia i le aso ma le aso tātou tama i whai ngofia le tātou Galuega le whai o tātou te whai Galuega wai ei teimi o le Galuega o le ia kako break le te 4 minuto le break ia na li fole nofo mai ngulau i kukofe ia ma e salu lunga lau telefoni salu lalo ia e titilo lunga Facebook ia ma ai lia lai tupu lunga Facebook ia altina e le malolo o le mafofau e alu i tamaiti o le mafofau e alu i ia ai mese lava pia tupu ni whalavelave tono tātou ainga ia me la le tātou tama ia ono sai ai latu le fale le i vela le kuka lomtua ia ai sinau i puti ia e inuinu ia me whalongolongo man tātou pol kalame ia ma mai sau wha malo po ai lava te fia wha malo ai ne vaenga la fia mai sau wha malo ia ma sau wha talofa ia ma tau mai po fea le o nei New Zealand o lo e au mauai ia ai lata mai nei o tau ia su mai tātou reva mo tātou mafuta i tātou ofisa ia le peise po kalame o tātou TV ia e angawaa mo lau sunga ia latu lai le vela mea ia tina ia ono sai tātou tama i le whai ngofie le Galuega tina whaapian whai whaapela latu tina i le vela whaula le kuka le tama mua whapeo tama le nofur whani ia ono sai tina ua alu le aso moe tama ia le whai atia le whamai le sunga le whatonu lau sunga le toina wa ai oi e mai lunga le maunga Wellingtone ia au tae au le tātou por kalame masani ai pe ona tau aveina lea lau sunga le toina ia tātou o le so tātou whatunga lea ia wa le whauawina o tātou musika o le nei Afiafi ia mai sau whaamalo ia po ai lawa te fi whaamalo o le nei vaenga le Afiafi ko meni mai o nau tam whaila ia lea lau inati le nei vaenga le Afiafi.
Ya fa malulu atu ya ole uto waya tu tato komini le vanga le Afiafi ya ole mafuta mai le sunga ya mua sanga pultele ya mai melponi au setalia ya malo lava mafuta mai le vanga le Afiafi fa ftai fo mafuta mai ya lue mai tato musika le vanga le Afiafi. Ya le na o fatunga na mai le tamaita ya Afiafi ya le nei fo iwa ma o le Afiafi e ma eu le alofa o lo tatou tua pe na o tatano atu se taimi fo i so o le alofa le fatua o ia le tua le pese na ia le tamaita ya Afiafi e ma eu le alofa o le tua ya i tatou ya o te fia momoli atu la ia le tuko menile sa ko meni mai le sunga le to ina na le tinu ne vai ngone Afiafi le fa pe mai fa malo atu yuso mo to fa fini le ri mo le to lango I nei misiona fa mamia le tu mo o to umalava fa tali lango so fua ia o fa o le fa malo na le sunga le ia le sunga to ina ia le tinu ia mo o to umalava le o fa pe ona lango ina le nei fo misiona ia ile nei fo vai tau le tanzango tato ia e tasi lava le mea leo tātou te tau whaisinioa o le ola e whawab o le afo ila o le aunga fo ina o le nei fo mission mātou te mai mātou te tā lai
whaaso'o ma pulea mātou te o mai mātou te tālai ia ua whaingatā lava ni vai tau le whio ai lunga o wala tele vave ma e tele nisi o meu tupu ai tele nisi o whalavelave e tupu ai pēr tātou whio ai i ni vai tau ao le tasi lea o metotia o lea ua kakala ina mai e lea tua mo tātou te o mai tātou te tālai e ilo na whanangalo i lunga o penga ta whailanga o le nei foi vai tau e le utoe o koe tiki lava o le pepe o ia ila na telefoni o le vave foi langa o le alu o le vave foi na o le alu o le social media mere o ia nei ona o koe tiki lava o le pepe o fai telefoni a tātou wa aili o tātou whanau le tupu o le mea mua le mua tango le tinako le tamako tu o le telefoni e mata i langa kātui e alua e lua tankiti alu lua wa ai le YouTube e mata alu ai i ata ka maiki e ki o le mata i la o le ala foi na o le tatala mai o le tua le platform o le misiona ia sa whaaria fo i le sunga le li patonu mal fatua Yala fulana ole whaarau kia po kalama le tātou klopo. Ia ona ole folo lava le tātou whaatonu. Ia le ngata i lea. Ia ole langolango sua le whartua. Ia ma le autengaluanga le tātou klopo. Ia i le ka iala. Ia po le vision fo i sa awe whaatonu. Ia le la e folo le tātou klopo. Tama tātou te o mai tālai le fina ngalo le tua. Ia vi ia la le tua le nevai ma le Afiafi. A whaila e te fia whaasoa i le upu le tua. Pe iei fo iso po kalame whaakerisiano. Ia, e tatala le avanua e te sumai. Ia, e maua le tātou whaatonu i tātou ofisa. Steimi o luma tu atu le tātou nuheo tātou te poni. Ia, ona e whaasota i mai la ia lea. Ia, kātou mai kātou kalangoa. Ia, po le ale whainga o lau po kalame. Ia, po le afo i lau whaasoa o le awhai. Ia, e tatala le vanua moso se tasi lava. Ai a fai fo i o fiase tu o le nei langi o lo whapea o ne e a mauai. E whaina tā ona e su mai, ma e tala au mai ne tato ofisa. I ei lava i a tunga ima, e te vili mai. Ia, e te private message mai fo i le tato Global Kingdom TV. Ia, ona tau whaila i a leo le tato paton. Ia, e vili atu, ia pe message at fo i lau sunga. Ia, i lea mea ma le mea. E mawhai lava ona e whaasoa mai a whaapea whatetainga pia Samoa. Ia, oro i niso tātou au na whaapea saure rātou whaasoa mai Samoa. I nunga le tātou Global Kingdom TV. A whaapea fo i Australia. A whaapea ngai te alala i Meripone, po Brisbane, Sydney, Canberra. Ia, po Perth. Ia, po fia lava se stete Australia e alala ia e te fia whaasoa i le upo le tua. O lo matala pia le tātou au nanga. E matala. So se ka le sia lava. E le whae tu au. E le tu tasi le tātou po kalamini. I se ka le sia se tasi. I ai. E so se e ka le sia lava. O le e whakasa. O le metotisi. Ia, o le asofitu. O le pentekoso. Ia, ma misi o e ka le sia whapeona iai nevai tau taisa. E tatala le vanua. Ia tātou mai. Ia tātou wo e folo i ta iala o umona whaatatia le tātou po kalami. Ia pere o se te whamanatu nā mo tātou le niwai ma la Afiafi. Lea wa tonu ne minute te ai le tūlai le tūlai e lima i le whaiwaenga o le Afiafi. Ia whatalo whatu le suna e maenga whapeona mawhita mai runga le tātou i tenga to whailangi. Malo le sefua malo le langi ma. Ia, pe ona whai atu le nevai ngā le Afiafi. Tātou o le musika atu le ia le tātou Afiafi. Awa tātou te o ese na tātou musika. Ia, tātou o le tātou musika. Mai a tātou musika te whawau tātou por kalame. Ia, pe ona iaile nei tūla o le aso.
Ya, lena wa iwa ne minute te ele tu lai lima le vai ngole fiafi ya tato siva mole li ya fa na wole tua ya mai tato wo tato siva mole tua patala fatu ile tina ya Malia losa en tasi kuresa fa pe mafuta mai le ne vai ngole fiafi malo lava le mafuta mai malo fo ile fa malosi I fe au mga luenga le ne fiafi ya onisi fo I fa pe ona to watu nga luenga fo I le ne fiafi ya fai le mu awa te songa nau o ngau kwa a maka fo I nga luenga le fiafi e umi lava le po awa te popole e alu ake alo ko va aku woi ko afai ku la manga ai awa fai ma eva ai kai wale mo lo va ai kai ole mo fo nga lo va ko I kai ka ya se kai ai kam e ko mo fa nga luenga ke woi ko afai ku la manga vanga luenga ni fo ya fiafi malo fa malo si malo fo I le onsa ya mai el tato peselia watu sina upole tu mo tato le ni vai ngole fiafi ni walo tato le taimi
o afa o le taulanga Afiafi ona wole fata ina le tatou taulanga Afiafi ia ona o faina i totonge i te le sunga le fafi au ia pasta fiu ia a mai a tatou pese lea tatou o le upo le tua ia sin fa malosi mo oi ile se fa malosi tele ile tele se fa malosi ia fa malosi mo oi ia nga fo i mo lo tangata ia awali tatou savalina fa peona tatou yai ia le tu le nevanga la fafi tatou pese lea mo ila tatou umalawa fa peona mafuta mai lunga le tatou upenga ta failangi ia le ngata ilea o le pese le ese le fia e so to fini o tema pese le mo to nevanga la fafi
ya lena wala talo na toe fio mai tātou o whailoa I maia tamama tina o e sauni ia po e sauni ia mai tātou pi I mau ia Yesu o ia lea o tātou whaola ia I o tātou tangata ia e toi whatalo whatua inisi o tātou ainga a peona to ai taunu mai nei vai ngora Afiafi tulai male tātou taimi lea ua se fulu male ono nei minute te ale tulai 5 ia I nei au kilani New Zealand tatonu ia ora tātou wo sina upu male a whengu pa ia lea tua ia ile nei fo I Afiafi ona o lo tātou iai tonu lawa ile tātou taulanga Afiafi lea la ia o sina upu male a whengu pa ia lea tua ia e toi whanguwhangu toi whamanatu ia mo tātou umalawa ia ile nei fo I vaenga la Afiafi o mau mai la ia lea ile salamo ia o salamo masani lava masani o tātou tauritoa mai lava o tātou la iti se iau mai lava nei taimi o tātou matutua o whai o tātou ainga mo tātou whanau lea tātou te tauloto lava salamo nei ta ilo ia te oe o te le loa fo ia te au po o tātou whai tau mo tātou mawhawhau ia I upu o whapentu sia mai tonu o le tusi lea tā vita I salamo luas fu man tolu alon whai upu mo mua se whangata mai le whai upu ono salamo luas fu man tolu lon whai upu mo mua se whangata mai le whai upu ono ia la au tam whai tau taitasi atu ia ma whalau tele atu ia awafu ile nei vaenga o le Afiafi ia o le salamo luas fu man tolu o le whai upu mo mua se whangata mai I le whai upu ono ia o le salamo masani lava nau e silafia lea fo o iloa ia masani on tātou pepese ai ia ile nei fo I vai tau tātou iai po le nei fo I tausanga ia te leanga fo I ua pese ai fo I lo alu po lo ofafine lea o tua 4 tausanga pe 5 tausanga ile tātou salamo lea pa mai le whai upu mo mua o iova lo leo mamoe o ia ile ai se mea o te mativa ai na te ave au ile mea o ia ile va o mua o te ta o to ai na te tai ia te au I tawhatafa o vai tafe le mu e se le matango fia o upu mo mua o upu o fai upu e tonu o tātou salamo lea pe on tātou fai tau ai le nifo I vai tau le nifo I Afiafi pa mai o iova lo leo mamoe o ia ile ai se mea o te mativa ai na te ave au ile mea o ia ile va mua o te ta o to ai na te tai ia te au I tawhatafa o vai e tafe le mu ia whamaina whenpa ia lea tua mai o iova o ia lea o lo tātou leo mamoi e moni ma wha maoni le ia tala lea whenpa ia lea tua o lea tātou te wheo hai lava o whea lava mea tātou te anga ai sisifo sasae mātū saute lo leo pea lea tua ia tātou whamai e teimi tātou te ngalo ai lea tua e teimi tātou te ngalo ai lo tātou tua ai vai mai ia e le mawhai o na ngalo I lea tua tātou e le mawhai o na ngalo I lea tua tātou o lea tua e lua se fulu whae tu la fitu aso o le vai aso se fulu lua masina o le tausanga e le whai lava o na ngalo I lea tua tātou lea lai whai mai whai upu mo le lainga mua lava o le o le tātou whaasori ni vaenga le Afiafi mai o iova o loo leo mamoe ia mai o ia o lo tātou leo mamoe o ia lea e ngate leo a tātou o ia foi lea na te aputiputia tātou ilo na alofa le pena o tala noa toi te mua sola nea la lea aua ne I ngalo ia te oi lo tātou atua o lo whapea no soi fua pia ma o lo leo ia I tātou o whea lava mea tātou te o ai ma o tātou a ngai ai pe tātou te o nua o wala tele vave pe tātou te nofo I tātou whana e iai ale atua mo tātou e lea ese le atua mo tātou pe fia maafe tangata o le neila langi ua uma o na whai e le atua
e le tai lava ona sepa le vaai o le atua i se tangata se tuatasi. Na ele taimi e tātou te vaai atu ai ua misi o tātou misi se tasi o whanau. Ia ele i sau pe ele i Manava. Ia pe o ngā fui ua ise mea o alu wai. Ia ona tau ai la ia leo le fesilifa. O fea le se aligi lea. O fea le maitai lea. Ai whamaia o le atua. E le mawhai lava o le tuni moi. E le moi fo i le atua. Tātou te mo moe mo tātou malolo. A o lo ala pele atua e leo oe. Leo au. Ia ma toi fo i me le siaso fo mo tātou wola. Me le ala no tātou ta pena lo tātou te ta oto i tātou moenga se tu lou lava. Ia mana tua lau whaafitai le tua umai afi au mga luenga le aso. Ala e fo i le tai au. Mana tua le tua. Ai awa le ala e fo le tai au. Mua e tango lau telefonu. Ia omi. Ia wa e mankua leo le tua le ai. Le whapena. Na o se whatuanga. Ma o se whangu fo i mo tātou. Ko whea lava mea tātou te hoa. Pe fo fola lava o tātou whala i se oi. E iai ale tua mo tātou. O ngai, so se mea lava tātou te hoa. E leo ale tua ia tātou. Lala fo i lea o le manuia o nisi o tātou pofuanga whai. Ona tātou te tuu i lea tua. Ia ona sau leo lea tua tātou nuu. Mali manuia. Lea la lea. Ia awane ngalo ia tātou. O lo soi fua lo tātou aliki. O lo tātou atua lea. O ia lea o lo tātou leo mamoi. O mai le whai upo e lua. Na te ave au i le mea e iai le wau mua. O te ta oto ai. Na te tai i a te au i tafa o vai e tafe le mu. Pamai, na ke ave ka kou le mea o lo iai le wau mua. A ta uro le wau mua. Ia ua tātou sila fia o malawa. Ia le mea whaatusa i le wau mua. O le wau lea matua i koe kiki kukusa. Ma tātou tupu. Ai whamai la whia mo pai ele tō. Nā ave e tātou i le wau mua. Tātou te tao oto ai. Na tai fo i tātou i au tafa o le vai tafi le mu. Mei ngā kako uia fo i au tafa o le vai tafi. Wa vai lele alofo le atua i tātou. Kako ke hui au tafa o le vai tafi. Le ma seso tātou o pa u atu i lalo le vai tafi. Wa ngalo pa u o le vai tafi. Ia o ngā e kafe a koe la i alo. Ma e latu ai la. Mea la lea mana tua le tātou. O se whaamalosi mo oi. Ia ele ngata ia tu. Ia o loo nei fo i tangata whatawa. Whamai. Ia o tātou matahala. Ma ia o tātou whaalongo pia. I le si ufafonga o tātou alii. O lo whapena musuine o tātou talinga. Ia ma o tātou tangata. O ia na te leo. O ia fo ina te ave i tātou. I le wau mua. Ia matai ina tātou au tafa o le vai tafe o le mu. O mai la whai upa i tolu ne vai ngala fia. Na te whaafoisia mai lo a nganga. Na te taita ina te au i ala o le anu tonu. O wa ai le matango fio o upo le afia upa i a le atua. O mai, na te whaafoisia mai lo a nganga. Lono winga, o le ua toi whaafoisia mai e le atua. Le malosi fou, fua i mai le tua le malosi fou. O le Manava fou, ia o le ola fou, i o tātou tangata. A le whai le whai umar whai upo e tonu. Na te taita ina ia te i ala o le ami o tonu. E lono winga, e umarona fua i mai le tua le ola fou, o le malosi fou, e le ai ase tasi ala i fo, e ala e tai au. E whai Tani fihalua. E te ala e le tai au. O malosi, o ele malosi o rotino. O e fo i whalanonga fou o rotino. Ia, o le ea fou. Ia, e te ala i fo, te ala e loa, e alu loa e sauni e te ali lau na wena. Le ala whai mai le whai upo le whai unga. O le whai upo i tonu. Nā te tai a te i ala o le ami o tonu. E kai foi la tātou e le tua. I ala o le ami o tonu.
Amen. Awane fape, awane tatou fape. Ngale umar ngal mayor malosia ku lunga anu laku I so aku le pomoli dia so aku le le ai. Emma ita ile tua tatou yalla le ameton. Fape la tulou lava le nefe. Fape le ana lo falungu. Tele o la mona inya le musuina le nganga pa ia ya te me tele fape so ula ko le fo ma ile se ko sia ki le falo o le falo ngole lo tal no mai la fem pa ile to falo mo fa le nganga tele fape falo ko tole sau ko mo le alo le to ni ai e sau le tua e musuina oi ia ona e savali rola ia le me tonu le lo fape fa malo se mai le tato fem pa ia le tu ni vai ngole ya o mai fai upo Yalo le metun ona olona suafa vai la ia fa mai ita tu yalo le metun ona ole suafa o suafa le tua ole suafa le tas le tatu te savavali ai I lunga o afa o le ami tonu ia mafai inga luenga o le ami tonu ole suafa le ele se suafa sesi ele se suafa matai fo o le suafa le tasi ale suafa le fame ilunga ameton ona olona suafa o le suafa le o le tua ia pena fe o le fama no simo o se fami fangu mo tato le mata ia te ya nga fo le to fama natu o le tatou tauloto lea ia tulafono ia matauloto ia lo tonu la fem pa ia le ia nga foi mo lo tamata e toi mafaufau ai I fai uma fai ia ele ngata le o le musuina o taita ele anganga o le tua le ala fa me fai upe fa e ui lava ina o savali le vanu o le ata o le uti o te le fefe lava I se mea le anga awa o oe tate fa atasi ma o laula au maloto to e fa ma fana ina ia e tato fa utala ia le mata dia o fa upula leva ma e ui lava ina o savali le vanu le ataloti e ta ulo le vanu le ataloti ai longa I se tato e fia savali e fia alu e se si ona lea o le latunga e la kwa malakwa ia a leva mai e ui lava ina usavali le vanu le ataleuti mai e ui lava la ina usavali I vanu o le ataleuti o ke le fefe ai lava aisea o te silina mo tatou le nefia aisea onga o leo ka ko savavali le amioto ona o lona suafa o lo ka ko ho ma le suafa o lo tatou ali o le atua ia mai Yesu Keriso le suafa lava lea o le tatou te fea fani ma fai fata sei mea o tatou au lotu o ekalesia ainga le suafa leo Yesu Keriso e moni e taimi tatou te lungala lo ai ai se toa file mu tonu se ai o aina ma fa ko file mu ina le vesi Jesus ile o kako o le tua anga le fio me le tua watu le loto mo walalo ya tu musu ina o ia ma e ko kam down mala ia le e ko sawa la I le lalo e sawa pa pela ia e moni lava e sawa la fa mo lalo le la fa me foi upo fa e lava no tato savali vanu latruti o te lefe fe lava I se meleanga wala fa fitauli o ani me tutupu o le ngai mai ate o e te le kai au na e fefe ai no e ke le fefe ai sea o nga le woia o ele suafo le tua mana tua fo ele tala ia tavita le na alu tavita fato ila lo ia ile kamakimo ke le nga ko kiki umma la u Israel nga o le nga o kula u Israel ia kuku ia au wala au mai kamalia
famai laku se kasi laki kau ai famai la ina wala tu ya ka vika vaku ya asi le kau o kiki ka vika o la lafi umale le autaua Israel le ngala lafi uma o ngai ili se la ko ma faia le kamale ku mai risiku e kingo kele ko e mawaru anga ko kas o la se ko kelo le autaua Israel le ma le la ye ka ko mangkua le la famai la ko pa ia le tu famai alaku ka vika alu lo le vai piki mai ia ma ai lima ma anga mai ka vika saulo mtavi saulo o le ale me na fa mo e ta vita i mei na fa mo ta vita i nga ngole tua il suafo le tua nanga ia kama fa mamulu fe menga la kupa tonu wale mo onga al wifa le la lo kama kingo kelele o le ala men ku tasi le tamata kelele kingo ros kan kala ku mai le siko as kama kingo ka vika ala men na fa ya ina le tu ona ola alu e kau ala alu man suafo le tu amen ye melale le ko fa mangaku mai ka ko tala le ni vai mo le fia le fa mo ku mai ile salamu le ka vita ya tatu le ava mo i lava o tele fefe lava i se me le anga awa oi tate fa tasima o la au malo to e fa ma fa na ina ya eva fa mai la u potavi mate fa tasima oi o la to malo la e te wha mawhana whana i nā ia. Nongo winga, o le tō malela na te wha mawhana whana i nā ia. E wha mawhana whana i nā i tā vita. Ko mai whai upo e lima. E te laulau mai mea i le lau ai maa i luma o e i ta mai a ta. O e wha ui nalo olu i le suau. Ua taunu sua la wipu. Mai vai ese le matangofi. E ke laulau mai mea ai lumo o au. E te laulau mai mea ai. E te laulau mai mea i le lau ai ma i luma o he i tamai. E ke laulau mai mea i luma o le lau ai ma a o lo whapeo na pula mai mata o he i tamai a tea. Ne lale, vi i le tore ne vai ma le fia. E se le mata mo fio upo le a feo pa ia le atua. A tātou su e mau tātou whai tau e vi ia lea lofo le tu e ui ana ese e ka le si e tātou te au nga mau tātou lo lotu ai nei fo i vai tau o tau sama a e tasi la wale a whenga pa ia le tu le alo whai tau ai le me te kisi whai tau ai le pope whai tau ai le e whakasa whai tau ai le pente te poso tasi a tus pa ia e le pape ese wha monga i ese fa momonga la vai malai ese fa momonga la vai no e tu sale le ia me e tonu ya ma me lai o ia tu spa ia la vai malai ton la isi e kalisia le la va mai le fa upu le fa upu le o e fa o ina lo ulu le swau lo fa o le tua o tato ulu le swau ya le swau mo no le ola e whau urai le tua tātou ma awina mai le ngana pa ia tātou te ngani rue e tusa ma lona whina ngana i rifa pe ke raku e se le ungolo ulu masangi no wai e ke raku whakau mai le tiao i le whale uloa i a pe whanu ufo e sa uloa whainga lea i a ad hulea oe whainga le skai dolo ud a le whau ure whai mai ai i a le whiumpa i a le tua wale lingi mai ele tua le whanu suau i lunga lo ma whaau ia te oe o le tangata o le tua a wala ni o tātou manatu mama pe a whape whaau oe se au na le tua i se tō whinga ia o se alawa se me te tonu le kālesia o lo e ngā lue ai ngā lue ma lo whamao ia tātou ilo o au na le tua o whaife au e wha o wina tātou o suri wa aia ia o tātou ali o tātou atua
I le mawhai o na liu tino tangata mai le atua. Sau le atua lalu newa pe ia, walau atu hatata inga. O wa, walau atu ai usua sag. Ya o la whau oe avia oe ma whaya o sa. O ala watau whinga. O ala watau whinga whapeono tātou ngā rua tono e kālesia. Ia e mana tua le nei. O le taimi lawa e whae e limo le whaife au nunga o. Male e kālesia. Ia. O le atua fo ina whau whae e o rato limo nunga o. Au wala ne e manatu mamai lo wala wina. Pe te whai mai e te whai a o ngā so sā. Pe te whai mai te tai e mawtangata mā, mawtangati nā. Pe te furu ipu tō fia o e te waia leo mukuka, te furu ina ipu, te tala ina le whale sā, i te siaki me te tonu o le malu o le atua. O tō whinga uma mea na ua umana whae e limo au na le atua i lungo o. Ia, ona e alu rola e te ngalua e mare wha maoni. Ngalua e mare wha maoni, ona ea. E le whai ngō fia le wha au ina oe, le peke ina mai o oe. E te sau e te ngalua i. Te sau e te ngalua e wha whaifi au. Wha sui whaifi au. O au. Ti a kono. I le whai ngō fia, whaifi au o le au tala vau. I le whai ngō fia le peke ina mai o oe. E o ngai, e ko kele o ka ngaka ngai around. Whapea lau sa ka ngaka vungare kua laku ngai a moka ika wa levong o ka loko. Ai laku ai difo whewhia au whapea whewhia. Ia. Tau. Lea la au wha ua oe whai masui whewhia. A lau a levong o ka loko. O lea la me le tilo na ia ia le i le whewhia au le. E tilo na ilo i le loto le tangata. Mare fina ngalo le tua. A whaia na ngā poni le whaiwhi au. Matuu ngā tūre ni tangata i lungo le tua. I aso umata talo e whaasino mai. Po le tangata tonu lea e anga maa i le tofi lea. Ia e saufo i le tua whaani i le whaiwhi au. O ia tonu ana e anga maa i le tofi. E tusa pe lewa ana e lotu. Tusa pe o lewa ana e lotu. Ai a le fina ngalo a le tua e watu se kofi ati oi. Pe mai foi se tofi ata. Ele fina ngalo ale tu. Mana tua o whaifi au e wha o ino oe o sui wa aia ia o le tātou aliki ma le tātou wha ola. O le taimia e awha. E wha lolo ai a au o whaifi au ringo oe. Pea whapa ia le la vaanga le mati a kone tonu so mātou e kalesia. Ia, na lue, whaile whaiva whaati a kone. Whaile whaiva a uoe mo se a wao. Whaile whaiva o le a wao. Lango sua i le sunga i whawhengai mai te au onu. Pei lau na whamanatu mai e tātou tusi whaitau le nei Afiafi. Mai e te lau mai nia ai la lumo e ta mai a te whauina lo unu suau. O tamu susua la wipu. Vai lai. E umolonga whau oi. Ke vai la le kausua sua. E le whape umolonga whau oi. E alu e ka whau. No. It's not like that. Umolonga whau oi. Ya e alu amaka ma whai lau suesuenga. E ke alu amaka unga e suesue. Ia pole ale le mea. O le whakakainga i tofi ki a kongu. O a mea te a kone whai tono le kalesia, i tu tonu no whanga le kalesia, a mea se fo le vai fafo, pea malanga le kalesia, o a mea te a kone whai. O na alo e ana tu suesue. E ke suesue, e ke suesue fo le a whempa i le tua. O ma le sau e fo kongu ingisi o mea whai te a kone. Le sau tono le a whempa i le tua. Le la fa mai la fa pa ile to o tamu sua la wipu no mo ma kwa I overflow wa ia le ipu I fa uma le tua ai ale fa malo la tato wala wos kwa mau wale kai na mai fa uma le tua e ma fai le tua então kwa ese fa uma le mai tato
e tātou te lo mo fia lava me whai mai whau. Praise the Lord. Ka ko ke lo mo fia le mea wa whai mai le poto tanata. Ia, wali eise whau ma tengi. Lera te whamanatu mai le tātou tusi lea tāwita ni salamu o mu tātou. Ili newa ainga o le pia. Pa mai whai kumuni. E muni mai ia tau. Leanga le lei, male alofa. Iaso umolo uolo. O te nofu fo I whalo I owa iaso I tele lava. Ia wa ai la ia. E mai aloa ona e alu e whai uma mea. Ia, laua umona whapa ia oi. La aru whangalu na whate a koni. Ia, me lai whama. E muni mai ia tau leanga le lei. Male alofa. E muri mai mea ia ki oi. E komiti mea I lau walawi. Wa ila isa se mea ke whai. E ese le lei mana matanga. Sau whaila se si tangata e ati oi, e aisi mai ati oi. E ke anga le lei ai. E te avea. E te le li mahu. Peo isi ai tinganga I mea. Aia. Whama whamadu nuwa. Kwa umangei yana avaku le kwa umangei yana avaku e masau ngei ale inga le whaangoi ia le lawa alai kua le popu po lai foi tua le mukuka a whaapea la e te ngalue I mea ia ai le aiso alofa mauni tai le whamai le whimpa ia le tua le alea ngā e te whaimai ai e te alofa I le tua e le alofa I lo uso mau wale te. O ngolea, o le alofa lea le tanu ai lea kumpa ia le te. O le alofa lea le tua I le whaatua o ia. E o sesi lava. E le na o tātou Samoa. E le na o tātou, e le na o Palalangi. E le na o nisi atunu. No. So o sesi lava. E le whaatua o ia le alofa lea le tua. E a le alofa lea le tua le na awina mailona atani I to tasi. Le na maliu mo oi. Ina ia ngalo tātou o sa. Mea foi la le te whamalo se te oile ni mai mana fie. O fua ia o lau ngaruwenga. O ngaruwenga ia le peo na whai mai e le tātou tusi le tātou whai tau. E muri mai ia te au. Le anga le lei ma le alofa ia so umolo wola. O te nofu fo I whalo I owa ia so te re la. Amen. O waila ia le whama le whai muri ali. E uina muri mai. Ia te au le anga le lei ma le alofa. Ala mea ngau o. Sa ngofo le whalo I owa. I aso umo lo ngau langa. E ke mauwanga lo kamale o anga le lei. Anga le lei atu. Alofa atu. Anga le lei nisi o tua oi. Awa ai atu la e strako mai le la ainga. Ia isa vali ai. Ma mai fo I maritinao le ainga. Ia peo ma mai fo I marifanau. Ia tu atu le tau au. Ia se mea mana o mia. Ia. Le uma I tu atu le tau au sosoan. Ai le vai aku loa la e mawhakia mai le ainga le musa ia le la ainga so. Musa ia le la ainga. Aso uma. Su e mai le mia. Ori la fo I ka ngaka. O ma kua fo. Ki ia le o loki aku le mia. Loki I fo le ka ngaka. Loki. Ai ki le o whai e se nganu e ngā lofa I le la ainga. Oi vai. E anga le le. E anga le le atu le la ainga. Whamai e masangi anga o maka nunga le Facebook. Nisi fo I o video le tele lope toto si la fia. Ale tasi o wari I Amerika ya ka men le no Facebook. E masangi ala nga messenger e kanaka ye act mai como vile. Once go therefore. La so mele le te faia I letanga. It always I come back to you. It always I come back to you. Afa pela na efsosoani I lea a inga ono nisi o mea mana o mia po se mea ai
ia po se tupe fo'i te tōnginga o pili ia po le lava se mea e oue sa e fai e ele wei le tua e koe come back ai lau sosoani ai ta tonu la la tala le na tano le fai fatai tai on fai o te lu ina o fatai tai on fai e once I can help ai le ainga le a papea mai help le ainga le se lau kala e always I come back to you o se lau lima sifu po o se lau I'm serious o ngolanga e fai i le ainga le malo roto mama malo roto alofa le ala le asa ka penga fo ila ile se sika ngaka i tua e sau e koe a maila o kupelea ngaru i le ainga lea ai a maila o whao pupo lua add on i lunga lesi se lauka la po lesi lima sfu ia uku waku fole i lo lima ai wa ai lei wha mamianga nga le tua le tatu te le ngalo i tatu ia lai uto i wha manatu mai tatu le whimpa ia le tua le niwai mo le whimpa never mai tautu nga ia e anga le lei atu tu ia e alofa i le lua te tua oi e peo na alofa mailo tatu alii fo ina mailo na alo pele to tasi ina ia mani mo oe na au na tangata msa wow tatu se wow tatu amsala tatu na tatu fai o le toto leo Yesu Kristo le mama tatu ava pela ete alofa ava pete fa mai te alofa ya o te alofa ile tu ai te alofa ya ile se alofa na me o le fotonga alofa o le fotonga alofa ava pela mai la ete alofa ya o te alofa ile tu ko ile pola ni o le tu onga ya onga olia ete olea tatu te ola ni ola mai le tu olea lofa fo ile olea tu le pena o ta ua se taimu so le uka ko o dia mai ele masina no mai vani ole ni fo ita sango tatu sa valia e ese le mata mo fi ese le mata mo fi ese fo le mata mo fi o pi tongu le fo pa ia le tu le la le awane ingalo ya tatu le alofa le tua le tatu awane ingalo ya oi o le ingalo ya jau wa ana le sia nolo na alofa tatu te le ia mai ni tula telo me tatu te fewa ie te tau no tatu la vivea ma mali li wai tatu ai fa mai o awa lofa ia le tua le fa la mai no tatu ave lau ta vale e always ai ile tua le mi tua no fo le fale Facebook e ia le tua dai mo fo fale mai Facebook le ise tu spa e fai tag e ia le tua amene ava mai voila ava pe voila che alu mi vale tasile au wala tele na fiote inicio tamata o lungo le ia ini tatalo la na malanga ila ini tende so kurupu le vale e maru due que vai ko e fa que lo mau i au lo fo al vale que ia le ko va ver fusi mal fuspau ai ngofo mo ko ile a keminga pa mo tama alo fo mai o so o fa mo le lungo le tu le ni vai ngole i te miliano lo fa malanga ava me aua tātou te kukoni po o whea ma whea mea tātou te anga ia e iai a lea tua mo tātou e lua sifu wha i tū la fitu aso le vai aso se fulu lua masina o le tautanga e iai lea tua mo tātou e le moe fo i lea tua peo tātou e le moe tātou te o te whengal whenua ka ko mai ka ko moe ka ko wheala ae ia whaini si whe au ia moko koe mo moe e le moe le tua lava mai o mai ka ko mai ka ko mo moe o la sila mai le tua ia te oi a whai malulu ia o wha mawhanwhana mai le tua
le winga le lo tan fa ma le pes ma fo mali af ona ma fana ide o lo tinu ali ele tole ne vai ngola fiafi ya o tatou fa sona ne vai ngola fiafi o se fa manatu mo oe ya le ngata ya te ya o lo nei fo tangata fa tawa le peo na ya ile tatou taulanga fiafi ya o fa malulu o le fa tau ina ile suma ya pasta fiu ona o nai tu mia iti fo ile suma le fa fe nai ya o fa peo na talia na malo ya ai awa tatou te poli ya o le ai mose male awa ya le na fa so ta mele sunga le telefatu ya o ta pena ya mo tatou manai e pesenga o le tempo le fia ya le lawa kava to male tatou taulanga fia ya o tolu me ili teinetas ya ai malo lava ma futa mai ya fa malo lu tu fo isa mo lo fa fo angan ni mai mo le fia ya se leo la fo isa ngana o sala ya alo fa la fo nu le nga ya ai ma ngalo le leo o ona sa to ma futa mai teni o sola ya tatoni ya e matua atu na le tato maftanga ya se tala fo o sasi le ne vai ole fiafi ya la fo se upu ole tauta mali i le to fa fonga mai e ne fo ia fiafi ya ma ngalo le leo o ona la fo ia nu le ai nga tatonu ne vai ole fiafi yo le wo vai atu ya o tu lata le tato por kalame masani fa vai o ainga te o tape na inga le ya ole sunga le portua ya naya mai America Samoa ne la le Samoa ya mo le tu le nganga fa tai mai ya cha nei ya ma le sunga le fa tonu ma le au fenga we ma tato klopo nei au kilani New Zealand ya mo le tu le nganga fa tai to ma fa mai ya mo le tu le nganga fa tai misi fe o ona le tua ya le ma watu ta to ni mai to no le tato live ya le sunga ya pasta tiki firsa ya malo lava la sunga le fa au ma fita mai fa tai le lango la musua ya ile tala ina leo le fina ngalo le tua lo fa tu la sunga ma le fa tua me se fo ile le fa nau pa pe na ma wa ina sini Australia lo fa tu fo ile sunga ya pasta John ya ma le fa tua me se fo ile la tu le talesia ya ni kasula ya mo le telo fa ngalo ni tangata mo na to ya le ngata ile ya onisi vo tatou ai nga fa pena ma futa mai pere ne vai ngole fiafi ya anatomia ya ma le fa malosi ma le on sai ya taton o lo la kale se fulutasi ngai America ana lava ete awai mai tatou por kalame ya le tofine ya tema ma lo tema fa tai ma futa mai ka ko kikia e o mai male tina le ofenga ni mai ngole fiafi ya Samoa lo fa funanga ya to ona nei ya sua taifu ya le ase leo fo i wasala le nei vai ngole fiafi fa mangalo mai le to ona tatonu tato feroa ila su fo tayau ya tato por kalame masani ala tu inatu le lunga tato penga ta failangi lunga tato Facebook page ya tanga i foi polali tai mi ole por kalame le tai mi ole por kalame ya fa malulu atu pa fa ye tuai le tikja tu ni so tato por kalame ya e fa sina e fa te mi fa tata le inicio au ona ya e fa ye pokalame le ma le aso ya ni si fa ngai mga luenga le nei aso ya fa malolosi te titi lava umale ni Afiafi ya ona ya lu fula ya le te ata ma go to tan no malong tua por to ina fu ya le ngata le fa maftanga fa ainga ya Afiafi ya awane ngalo tato maftanga fa ainga ya tamama tina ya malfa nau ya tan no le leio le tua ese ma na yo se ainga tan no le leio le tua wala fa fitau li tato te kofu ai nei fo vai tau sang fa ali ya fo ni na fia o fa nau le tua po afo ala me te kofu e ki au le leia le fa nau le tua tangata le tua e ki au le leia le sinela ai la ese lo o le leina mai le tua ya tato felo ila su fo ta ya te mi masani le tato por kalame chan ya ona tatonu tayau ya esuma le to ina
ia e whaawawina le tātou po kalame le Manai o Manava o Galuega ia e awale e whanofo file muina o le tātou ainga ia ili ne fui vai tau o le tausanga ia ona wa le vana whaatausanga ina mai le pese a sia o tama ia le atinu ia mea lane o le awhai wata le tātou puru kalame ma e whetau i tonu lau ia ma le tātou whaasoa le na watu ia ma whamai upo le pese whaalongo ia ia alofa tere atu mo o tau Samoa ma mia whaasausanga o tau le ne Afiafi tātou wheloa i tātou po kalame le so matua o le whaavai o ainga ia e maua sina mea o ngā mo oe e whai e whausia e lau ainga te tono loloto e whale e whamai upu o lau e kalesia mua mua lea o te tono loloto e whale o oe ta mama tinama le whanau e wala wina lo e le tu a vea ma whaiwhiaga you already whaiwhiaga o e ta ma you already whaiwhiaga o lau e kalesia mua mua lea e te step lo le system o le ekalesia la po alona le ekalesia te lelo la le mo le tua tātou te o mai whatasi tātou pupuru lima whatasi whafoi le viinga whafoi mea a le tua pia whape tātou te step out mai e te tonu tātou ekalesia ia la iti e tonu tātou ainga me la lea tama a wai te popole you're already whaifi out ai paule mea whangwhangwa le a tātou pokalama whaonga roa ia tātou matatu o tātou ainga ka koke waku fo lei whawhi kwa 100% na kako e kali whawhika o lia sau i kako wala kako kuia tātou wheroa i las forward tai au ma nia tele whausausaunga o te toi i o sua te fulo to o ona whaasoi fua ma nia le nei vaenga o le Afiafi Tamala